Þjóðgarðsvörðurinn á Þingvöllum segir að hugsanlega verði að taka upp aðgangsstýringu á svæðinu ef ferðamönnum fjölgi mjög frá því sem nú er. Innviðirnir beri ekki mikið fleiri ferðamenn. Mikill viðbúnaður var í Leifsstöð í dag eftir að sprenging varð inni á salerni í brottfararsalnum. Hvorki er vita hver var að verki eða hver tilgangurinn var. Joe Biden verður sífellt einangraðri framámenn innan demokrataflokksins hafa misst trú á hann nái endurkjöri. Búist við nýjum tóni í ræðu Donalds Trumps í kvöld þegar hann verður formlega útnefndur frambjóðandi republikana. Sýnd verður á tveimur risaskjám á Austurvelli þegar Halla Tómasdóttir verður sett í embætti forseta Íslands. Forseti Alþingis lýsir kjöri hennar. Tvær vikur eru þar til nýr forseti lýðveldisins tekur við. Degi íslenska fjárhundsins var fagnað víða land í dag, aðdáendur segja þá ljúfa, líflega og barngóða. Komið sæl. Stýra verður aðgengi að Þingvöllum ef fjöldi ferðamanna á svæðinu eykst mikið á næstu árum og ekki verður bætt við innviði. Þetta er mati þjóðgarðsvarðar. Alltaf 10.000 ferðamenn koma þangað á hverjum degi. Nú þröng á þingi. Það ánúið svo sem við núna í dag á ferðamannastaðnum Þingvöllum eins og alþingistaðnum Þingvöllum til forna. Það vantaði ekkert upp á fjölda ferðamanna á Þingvöllum í dag. Rúturnar komu ein af annarri. Við erum að taka hér á hverjum degi á móti 3 til 10.000 mann sem ganga hérna niður Almannagjá. Einar segir innviði duga nokkurt vegin fyrir þann fjölda sem nú komandi Þingvalla á degi í hverjum. En ef ferðamönnum fjölgi í líkingu við það sem hefur gerst á undanförnum tveimur árum. Það alveg ljóst að við þurfum þá að grípa til einhver aðgerða. Einar segir að eitt af því sem verða að hafa kirfilega á bakvið eira þegar rættur fjölda ferðamanna hér á Þingvöllum, það eru frárennslismálin. Því það nú einu sinni þannig að héðan þarf að aka burt með allt gumsið. Þingvellir eru á einu vatnsverndarsvæði sem er með eina þá ströngustu löggjöf á Íslandi vatnsvernd. Einar segir að kannanir sýni að útlendingar upplifi ekki þrengsli á Þingvöllum, öðru máli gegni Íslendinga. Hins vegar séu erlendir ferðamenn langmest á ferðinni milli klukkan 9 og 5. Hérna til þess bara alveg upplagt að koma til Þingvalla eftir 5-6 á daginn vegna þess að ferðamannaströmmurinn hérna, það mjög gott við hana, hann bara eins og dagvinnu tími. Mikill viðbúnaði var á Keflavíkurflugvelli í dag eftir að sprengja sprakk í höndum flugvallarstarfsmanns inni á baðherbergi í brottfararsalnum. Starfsmaðurinn slasaðist lítillega og sprengjan er sögð hafa verið minniháttar. Sprengjusveit ríkislögreglustjóra var kölluð til og gekk meðal annars salinn með sprengjuleitarhunda og tæknideild lögreglu rannsakaði vettvang. Sprengingin sást á öryggismyndavélum og samkvæmt upplýsingum fréttastofu sáust rauðir blossar koma út af baðherberginu. Í tilkynningu frá lögreglunni á Suðurnesjum segir að ekki liggi fyrir upplýsingar hver hafi verið að verki né tilganginn. Sprengingin hafði ekki áhrif á starfsemi flugvallarins. Þungavigtar fólk í demokrataflokknum á meðal þeirra fjölmörgu sem lýsa áhyggjum af heilsu Joe Biden bandaríkjaforseta. Hann greindist með COVID í gær og hefur gert hlé á kosningabaráttunni. Afleitt frammistaða Bidens í kappræðum við Trump 27. júní gæti hafa verið upphafið að endinum. Fleiri en 20 úr demokrataflokknum hafa opinberlega skorað á Biden að draga framboð sitt til baka. Að auki hefur þungavigta fólk sagt við Biden í einkasamtölum að þau hafi áhyggjur af því að hann geti ekki unnið Trump. Þau eru Nancy Pelosi, fyrirverandi forseti fulltrúadeildar, Chuck Schumer, leiðtogi demokrata í öldungadeildinni, Hakeem Jeffries, leiðtogi demokrata í fulltrúadeildinni, og Barack Obama fyrirverandi forseti. Is there anything that you would look to, you personally, not anybody else, not other pundits, not even perhaps family members, that you would look to say, if I see that, I will reevaluate? If there had some medical condition that emerged, if somebody, if the doctors came to me and said, you got this problem, that problem. Þetta sagði forsetinn í viðtali sem birt var sent í gær og nú hefur hann greinst með COVID og því hættur að sinna kosningabaráttunni í bili. Ólöf, Biden mjög veikur? Samkvæmt Hvíta húsinu þá hann aðeins með væg einkenni og færum að sinna sínum störfum úr einangrun. Mm. En nú allavega grant fylst með varaforsetanum, Kamala Harris, og hún hlýtur að vera líklegast í arftakin ekki satt ef að Biden mun stíga til hliðar, eða hvað?
Akkurat, það hlýtur að teljast líklegast að hún taki við keflinu og það var einmitt svona, í dag var rýnt eiginlega í hvert orð hún var með ræðu í, á kosningafundi í Norður Karolínu, svona vera að fylgjast með og fiska eftir því hvort hún í að því eða jafnvel bara segði beinum orðum að hún var í tilbúin að stíga inn, en hún gerði það ekki, hún svona aðlega beindi sjónum sínum að J.D. Vance sem varaforsetaefni Trumps. Já. Og hann hélt sína fyrstu ræðu í gær sem varaforsetaefni. Já, hvað bar hæst í hans ræðu? Gærdagurinn snerist svolítið að kynna hann til leiks og hann talaði mikið uppvöxt sinn sem svona sveitastrákur frá smábæ í Ohio og það var mjög greinilegt að hann vildi svona ná til fólks í þessum svokölluðu sveifluríkjum, ríkin sem að Það var svona sveiflast á milli flokkana tveggja og stundum geta ráðið úrslitum. In small towns like mine in Ohio or next door in Pennsylvania or Michigan, in states all across our country, jobs were sent overseas and our children were sent to war. And To the people of Middletown, Ohio, and all the forgotten communities in Michigan, Wisconsin, Pennsylvania, and Ohio, and every corner of our nation, I promise you this, I will be a vice president who never forgets where he came from. Nú landsingi republikana því líkur í kvöld og það mikil eftirvæntingar það ekki eftir ræðu Donald Trumps. Já, akkurat. Trump hefur náttúrulega svona hingað til, talað mjög tæpi tungulaust, hann hefur mikið verið að uppnefna andstæðinga og bara sagt svolítið hreint út hvað honum finnst. En fjölskylda og vinir hafa gefið í skyn að Bandaríkin megi kannski búast við svona örlítið breyttum Trump í kvöld eftir banatilræðið á laugardag og hann hefur sjálfur sagt að hann búinn að endurskrifa ræðuna eftir þetta hræðilega atvik á laugardag. Og það búist við að tónninn verði kannski mildari í ræðinni og hann tali meira sameiningu heldur en að vera al og sundrun og hann stígur á svið klukkan tvö að okkar tíma, tvö í nótt sem sagt og stuðningsfólk hans býður í ofvenni og mörgur farin að bera sárabindi á eyranu til að sýna honum stuðning og það mikill hugur í republikunum enda mælist Trump með meira fylgi en bæta. Þetta væri alltaf alveg nýr tónn í hans máli, en hvernig stendur rannsóknin á banatilræðinu? Hún enn í fullum gangi, en það hefur ýmislegt komið í ljós árásamanninn. Hann til dæmis sagður hafa sko farið á vettvang að minnsta kosti tvisvar fyrir fundin. Svo kom fram að lögregla hafði leitað að honum í 19 mínútur áður en hann hóf skotárásina. Og auki þá fundust í símanum hans myndir af bæði Trump og Biden og hann hafði greinilega verið að leita upplýsinga landsfund bæði republikana og demokrata. En það sem hefur ekki komið í ljós eða að minnsta kosti ekki verið gefið út svona einhverjar mögulegar ástæður þessar árásar. Og þá hugsanlega eftir að koma í ljós. En Ólöf Ragnarsdóttir, takk fyrir að koma og útskýra þetta fyrir okkur. Við snúum okkur þá að allt öðru. Hagfræðingur og dósent við Háskólinn í Reykjavík segir að það bitni ekki á greiðslum úr lífeyrissjóðum þó að fæðingartíðin aukist ekki hér á landi. Ekki sé öruggt að treysta endalaust á að fólk komi til Íslands til að vinna. Frjósemi kvenna á Íslandi hefur ekki verið minni frá upphafi mælinga um miðja 19. öldina og þó ekki til að viðhalda mannfjölda í landinu. Þar að við erum að horfa fram á það að öllu óbreyttu að þá verði hér færra fólk á vinnualdri og fleiri á komnir á eftirlaun. Þannig að það þarf fleiri hendur til að sinna gamla fólkinu en það eru kannski ekki til þessar hendur. Hver verður staða lífeyrissjóðana haldi þessi þróun áfram? Við erum okkar eigin lífeyrissjóða sem við söfnum upp okkar eigin réttundum. Þannig að það er svona ljósipunkturinn í þessu öllu saman. Katrín segir ákveðin hættumerki í kortunum og meðan önnur löndir í sömu stöðu með litla náttúrulega fólksfjölgun treysta Íslendingar á fólk sem hingað kemur. Svo langflestir sem flytja til Íslands eru á vinnualdri. En þetta fólk náttúrulega eldist líka, þannig að það spurningin getum við haldið þessu áfram að vera alltaf að flytja inn fólk til þess að taka við störfunum. Við getum ekki treyst á að þetta verði til eilíðar eða að það spurningin hversu lengi við getum treyst á þennan hóp.
Er ástæða til þess að fara ofan í saumana því hvers vegna þróunin undanfarin ár hefur verið sú að við náum ekki að viðhalda mannfjölda til lengri tíma. Algjörlega, algjörlega. Þetta er bara hluta því að við eigum alltaf að vera að horfa fram í tíman. Hvers konar vinnar þurfum við, hvers konar vinnar höfum við og hvar þurfum við að bæta í og hvar eru svona viðvörunarljósin að blikka. Nú, Benedikt Sigurðsson, fréttamaður, er í Alþingishúsinu með tveimur þingkonum. Já, Benedikt, er þetta eitthvað sem stjórnmálin eiga fást við? Já, komið sælja, það hefur sjálfsagt hver sína skoðun á því, en að sjálfsögðu og væntanlega er það þannig að ytri aðstæður hafa áhrif á það hvort að fólk ákveður að ráðast í barneignir, en eins og þú sagðir, ég stattur í Alþingishúsinu og hér eru einmitt reglurnar samdar. Og það kannski bara best að spyrja viðmælendur mína í því að því er þetta þessi þróun áhyggjuefni að þínu viti og ef svo er þarf að bregðast við? Já, þetta eru þetta ákveð áhyggjuefni en þetta er ekkit sem að svona dettur á himnum ofan. Þetta er þróun sem við erum búin að sjá ágerast og við sjáum þetta auðvitað víða erlendis og auðvitað þarf að bregðast við þessu sem samfélag og það höfum við gert meðal annars með breytingu á lífeyrissjóðskerfinu okkar en líka auðvitað með því að reyna að styðja barnafjölskyldur og ríkisstjórnin hefur gert vel í því. Fæðingarorlofskerfi eru auðvitað gríðarlega mikilvægt og við erum með 12 mánaða fæðingarorlof núna, við hækkum þakið nýverið, næst þurfum við að ráðast í hækkun á fæðingastyrknum, við erum með barnabætur og við höfum aukið þar verulega í, þannig að ég held að sé mjög mikilvægt að við sjáum til þess að þeir sem vilja eignaspöld hafi fullt tækifæri til þess og geti verið á vinnumarkaði. En auðvitað er það val hvers og eins, hvort hann ákveður að eignast barn eða ekki. Hvernig myndir þú vilja taka þessu og þarf að taka þessu? Já, á skömmum tíma tiltölulega hefur íslenskt samfélag orðið talsvert ófjölskylduvænna en það var hérna einu sinni. Þetta er afleiðing af því að við erum ekki að verðleggja kvennastörf rétt. Stutta svarið við þessi stóra vandamál er auðvitað það að við þurfum að gera talsverðan bragabót á barnabótakerfinu. Þá að það hafi verið gefið lítillega í á þessu ári þá þurfum við að horfast í augu við það að íslenska kerfið er bara hreinlega fátækt að gildra í samanburði við það sem gengur og gerast norðurlöndunum og þar eru við samfylkingunum með mjög skýra sýn um það hvernig við viljum hafa hlutina. Eitt varandi fæðingarorlofsgreiðslurnar að þá er það að það þarf að stórefla þær og hækka það verulega til allra sem eru að fá fæðingarorlof og tala ekki fæðingastyrkin. Takk fyrir það og við sjáum þá væntanlega hvað gerist hér á næsta þing vetri en við látum þessu lokið hérðan úr Alþingishúsinu. Takk fyrir það, Benedikt Sigurðsson. En við ætlum núna að fara í allt annað. Dómnefndin í árlegri svalaskreytingarkeppni íbúa og starfsfólks á hjúkrunarheimilinu Mörk átti erfitt verk fyrir höndum. Svalirnar höfðu alþjóðlegt yfirbragð. Við erum bara að halda sumarhátíð. Fagnað sumri. Tónlistin vakti upp ljúfar minningar frá Parísarferð en hún var líka kunnuleg úr æsku. Því að það heyrðist miklu betur í Parísar útvarpinu og heldur en íslenska. Þegar við vorum ungu. Veðrið var betra þegar við vorum í Paris. Ég frétti að þið væruð ríkjandi deildarmeistarar í skreytingakeppninni. Er mikill metnaður að halda? Mikill metnaður, já. Við unnum í fyrra og ég segi við verðum að halda titlinum. Margréti leist vel á framlag þeirra í keppnina en það var þemað ekki að vera í endanum. Nei, bara það er svo eitthvað heitlandi að segja Hawaii. Einn heimilismaður var dómbær líkindin við Hawaii því hann kom þar við með konu sinni á heimsreisu við lok starfsævinnar. Ferðin var skipulögð af Ingólfi Guðbrandssyni. En þetta var þessi virði. Eins og hann sagði hann Ingólfi þessi fjárfesting og þetta er ekki eyðslu sem ég. Starfsfólki er búið að vera geysilega. Þetta er búið að taka langan tíma, umundaflug og allt þar á milli. Og svo sér ég á kaffinu. Það er ekki amalegt? Eftir að fá kaffi. Þetta er ekki dónalegt. Leðu að vera slökkt á myndavélunum, fer þá partíð af stað fyrir alvöru? Sko vona það. Fyrstu íbúðarhúsin verða byggð á Ásbrú síðan Bandaríki her yfirgaf svæði fyrir tæpum tveimur áratugum. Breyta á svæðin í fjölskylduvænan búsetu kost og hefja framkvæmdir eftir áramót. Byggðin verður lágreist á 33.000 fermetrum og áhersla lögð á að skapa grænt og barnvænt umhverfi. Þróunarfélag Keflavíkurflugvallar, KADECO,
Reykjanesbær og byggingarfélagið Stofnhús skrifuðu í gær undir samning um íbúðarbyggð á svonefndum Suðurbrautarreit á Ásbrú. Stofnhús greiðir Kadeko 150 miljónir króna fyrir byggingaréttin og framkvæmdir hefjast eftir áramót. Hérna á þessari lóð eru verið að fara að byggja 150 íbúðir, fjölbýlishúsa íbúðir. Þannig að þetta verður kannski aðlega fyrir svona minni fjölskyldur kannski sem er að taka sín fyrstu skref. Já. En þetta er náttúrulega bara fyrsta skrefið af mörgum reitum á Ásbrú. Ásbrú er helst á uppbyggingarsvæði Reykjanesbæjar á næstu árum og gert er ráð fyrir að íbúum fjölgi úr 5.000 í alltaf 14.000 til ársins 2050. Það er ýmislegt sem er í gangi hérna í hjarta Ásbrúar og við ætlum svona að ná að þétta það ennþá frekar, fá fleira fólkinn á svæðið og nýta þessi svona opnu svæði sem eru hérna á milli húsana til þess að skapa þéttari og ennþá betri byggð. Uppbygging á Ásbrú er hluti af áallunum hvernig svæði nálægt Keflavíkurflugvelli þróast næstu áratugi. Nú eru þar byggingar af öllum stærðum og gerðum sem hafa margar fengið ný hlutverk. Það er búið að vera að bíða svolítið lengi eftir því að fara á stað og nýta þessa innviði sem eru á Ásbrú. Hérna eru breiðargötur og víðarlagnir og allt í staðar sem að herinn lagði á sínum tíma. Forseti Alþingis lýsi kjöri Höllu Tómasdóttur sem forseta Íslands við embættistöku hennar en ekki forseti Hæstaréttar líkt og verið hefur. Sýnt verður frá helgistund og athöfninni á tveimur stórum skjám á Austurvelli. Það eru nákvæmlega tvær vikur þar til Halla Tómasdóttir verður sett inn í embætti forseta Íslands við hátíðlega athöfn í Alþingishúsinu. Þar er undirbúningur í algleymingi og gengur vel en forsætisráðuneytið og Alþingi sjáum framkvæmdina og ýmislegt er öðruvísi en áður. Já, hún er öðruvísi að því leitinni til að með nýjum kosningalögum 2021 að þá hefur Hæstiréttur ekki lengur hlutverki gegna við athöfnina. Áður gaf Hæstiréttur út svokallað kjörbréf. Það er ekki lengur. Þessi stað er það landskjörn sem lýsir réttkjörinn forseta og formaður landskjörnstjórnar mun taka þátt í athöfninni og lýsa kjöri. Hver er það svo sem lýsir sjálfu kjörinn? Það er forseti Alþingi sem stýrir athöfninni. Forseti Alþingis, forsætisráðherra og forseti Hæstaréttar eru handhafar forsetavalds og þeir fara með það vald frá miðnætti daginn áður þar til Halla hefur undirritað drengskaparheit. Reiknaði með færri gestir verði en áður í þingsal og hliðarsölum. Á móti þá fjölgu við í smiðju, nýbyggingunni hjá Alþingi og gefum höllu kost á því að bjóða þar sérstökum gestum sínum og þar verður svo veisla haldin fyrir allar mannskapin í lokaathöfnar. 300 manns verður boðið og nýr forseti getur komið með sér óskjör um lagaval, bæði í kirkju og í þinghúsi og þannig sett sinn svip á embættistökuna. Vonast er til að fjölmenni verði á Austurvelli. Við höfum einmitt lagt áherslu á það að gera vel við landsmenn þennan dag og þess vegna til dæmis ætlum að vera með tvo stóra skjái til að sjónvarpa athöfninni. Hinga til hefur þessu verið varpað með gjallarhornum. RÚF verður með beina útsendingu frá helgistund í Dómkirkjunni og embættistökunni, bæði útvarpi og sjónvarpi. Ursula von der Leyen var í dag endurkjörin í embætti forseta framkvæmdastjórnar Evrópusambandsins til næstu 5 ára. 401 þingmaður af 720 greiddi atkvæði með skipan von der Leyen sem er rúmur meiri hluti. Undanfarnar vikur ríkti talsverð spenna vegna atkvæðagreiðslunar og von der Leyen hefur ferðast Evrópu og rætt við leiðtoga flestra flokkahópa á Evrópuþinginu. Það virðist hafa borið árangur því hún er með mun sterkari meiri hluti á bakvið sig nú en þegar hún var fyrst kjörin 2019. We are working all together for a strong Europe. We're working on the topics of prosperity and competitiveness in our economy, social fairness because we have a social market economy. We're working on protecting people, so security and defense, but the most important is the overarching topic of strengthening our democracy. Our democracy is under attack from inside and from outside, and therefore it is crucial that the democratic forces stand together to defend our democracy. 18. júli er dagur íslenska fjárhundsins. Í Glaumbæ í Skagafirði var hátíðardagskrá því tilefni þar sem gestir myndust líka mannsin sem kallaður er bjargvættur tegundarinnar. Ó, svo fín. Þetta er hún Sæla og börnin hennar Ringo og Tína
Og eins og þið sjáuð þá eru þau heiðursgestir hérna á byggðasafninu í dag. Það er eitthvað að fólki hérna líka skilst mér en í algjöru aukahlutverki. Á byggðasafninu deilir hundurinn deginum með Bretanum Mark Watson sem eftir miðja síðustu öld tók ástfóstri við tegundina og hóf ræktun á henni. Hann var líka dyggur bakkjarl Glaumbæjar, torfbæjar sem varðveittur á safninu og lagði stór fé í endurbætur hans. Mark Watson átti afmæli í dag, þannig við erum svolítið að halda bara upp á afmæli hans. Og hvað finnst þér best við íslenska fjárhundin? Ja, hann afskaplega líflegt hundur, hann svona sko fínt vinnuhundur, hann líka fínt fjölskyldahundur. Þeir eru svo blíðir og góðir og hérna gott að knúsa þá. Veistu, það svona jafnaða geðið svolítið og svona hvað hún hugsar vel sitt fólk og svona bara þannig að hún svona sleppir fólk yfir ekki á ausinni eða maður sé heima. Hann rosalega fjölhæfur. Hann nýtist okkur í búskap. Við erum að smala með hundunum okkur, kindur og hross. Og frá hundum í veður, það austanátt í kortunum fyrir morgundaginn með sjúkúra leiðingum víða land fyrst sinn sunnanlands, en síðdegis má einnig búast við góðum dembum í innsveitum norðan til. Það snýst í norðanátt á laugardag og kólnar með votviðri landi norðan og austanvert. En Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðurhorfur helgarinnar að loknum íþróttafréttum sem Helga Margrét Höskuldsdóttir sér í kvöld. Íslandsmóti í golfi hófst á Hólmsvelli í Leiru í dag. Í kvennaflokki leiðir hinn 16 ára Eva Kristinsdóttir eftir fyrsta hring af fjórum. Þrjú íslensk lið spiluðu seinni leiki sína í fyrstu umferð forkeppni sambandsdeildar Evrópu. Valur, Stjarnan og Breiðablik voru í misgóðri stöðu fyrir leiki kvöldsins. Haukur Þrastarson, landsliðsmaður í handbolta, mun spila í Rúmeníu á komandi tímabili. Hann hefur skrifað undir hjá meistrunum í Dynamo Búkarest. Þetta á ýmislegt fleira í íþróttum eftir augnablik. Og þá skulum við rifja upp helstu atriði þessa fréttatíma. Þjóðgarðsvörðurinn á Þingvöllum segir að hugsanlega verða að taka upp aðgangsstýring á svæðinu ef ferðamenn fjölgi mjög frá því sem nú er. Innviðirnir ber ekki mikið fleiri ferðamenn. Mikill viðbúnaður var í leifstöð í dag eftir að sprenging varð inn á salerni í brottfararsalnum hvorki vita hver var að verkinni hver tilgangur var. Joe Biden verður sífellt einangraðir í framámenn innan demokrataflokksins hafa mist trú á hann nái endurkjöri, búist við nýjum tóni í ræðu Donalds Trumps í kvöld þegar hann verður formlega útnefndur frambjóðandi republikana. Sýnt verður á tveimur risaskjáma Austurvelli þegar Halla Tómasdóttir verður sett í embætti forseta Íslands. Forseti Alþingis lýsir kjöri hennar. Tvær vikur eru þar til nýr forseti lýðveldisins tekur við. Þessum fréttatíma að ljúka og nú komum það að fréttum af íþróttum á veðri. Það eru næst fréttir í útvarpinu klukkan 10 og nýjustu fréttir má alltaf finna inn á rúf.is. En við á fréttastofunni segjum þetta gott að sinni. Verið sæl. Annað kvöld á rúf. Skip to the coupe.